Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okjeri. Ngasi sumahusagumna mayamgi mafamda Langla Langjin taramari suba tangkak puduna lakjari. Mayam punna taminarasi. Kari karamba wahai hairaga nangna aigi thamoibo khangbigani. Nang munungsiba na ngawraba thamoi sidi ngawchatnaba haibado oirakadawre. Phajinba ngamdraba thamoise nungsibi nangna amuktangdi phajinbiyo kaba. Laijigi wadu tabada punsiba gyan ga ngawtre. Makhutto makokta pairaga aida sijaningi he. Asi hairaga punsiba maraibakta pak thajinjai. Punsibagi maongdo obada laija ngakna. Kaino damsa, karino ngaitaba laibagino. Nasana thanda boksang thinjiluduna. Nang thamoi haise masa khangdre. Khangnagabu hanjin sum hangadro. Fare aine wagane amata makhatar. Asilo. Nang angange moiri. Nang nagyan tarakpado ay ngairage. Lai jaso tingak punsibada yengi. Punsiba upay laiti khobak namata khoba makol haude haido tawri. Asomdana Nancyga ahinbaga na halakpada punsiba layramdabaduda ahinbado isaw lang kalai. Laysiyambaga Ranbirga so ahinbaga Nancyga ke managda jangsilai. Ranbir na ahinba punsiba de. Dachawbadi karida lehobani da Ranbir. Karomda jetkrabano aisu khangawdre. Nangdi kadai jetluba nadu thiba jetlubro. Kadai de nupi thibano hai. Chenen siga thong safamamda jetlubani. Ha ngai khoen ba tharoyon bidubo thengnakhibro ma ba. Thengnakhibani aduso ngasai kai akhak arau khara ngaknakrabani. Soidre tharoi khunba jetlamani. Ranbirgi wadu taabada leisembadi khangjadabanina asengba oiraboi ningdana tharoi khunphamdo yingninglaklammi. Bai adode koiso chalusi kainu aiso tharoi khunba yauge. As chatlo yada nangnu marolama makhelang mane. Asomdana pakhangariba amana hui angawbugom ngawkhibagi matha sabane. Mayamna ngangnariba wadu taabada Nancydo jingnabadi phawi. Punsibasibo ngasay angangdo koina rizalane. Aduga Thoibi haisina kana. Wa khudingma jingnaba ngakdane. Aduna ai tumina gyan tabi saraga laiba yadre. Warauba tabane. Punsiba nang kanagi soiba yaroi. Nangdi aigi asingba iramni. Nancy na mabukningda khanbani. Ahenbaso punsibada call tawi. Ring anirak jetpaga paikhalai. Hello, dasoba, nang kaida laige? Kaigino? Nupi jelabona hangge tawbani hai. Ranbir na nakandagi. Tharoi khunma jalibro na ne hangge tawbani. Anidugi karanduda Nancydo swailawi. Yes. Nupi jenbaga lairi. Nupido angang yam oiri. Chagum jehenba kok em sari ko na yamba. Ahenbadu nuklai. Adudi ice thomnaba sasalaw akhoi ngairi. Ihortore thamo. Asomna phone thamnakre. Phone thamnakibaga Nancydo yam khangningna. Henba punsiba kadaida lay harapano. Nupi unari na hairi. Ahenbaso haige yaungna haira ibani. Ranbirga laysembagado tik noi. Ahenbagi wadu tabada Nancydi saubada mai hauri. Asomda punsibaso mayamna layrido yaudringaida kitang laptopna garida khami. Angang kum sidagi khongna jatkrogo aiga puna jetminardi mina lana laukrani. Laijaso hoi hairaga kumtri. Punsibaso garido thauraga lai. Asomna ahenba hoi manak yaurai. Punsiba ubada Ranbirdo karan haurai. Isak fajaba ibungo akoidi nupi chenkraba malurene. Punsibado nukfet taurai paukhomdi amata pirakti. Laisembaso tan kaina hangjilai.
ꯊꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦꯀꯣ, ꯅꯊꯟꯗ ꯆꯠꯈꯤꯅꯣꯕ. ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ ꯊꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯇꯥꯝꯕ. ꯅꯦꯟꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯅꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ, ꯅꯦꯟꯁꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯦꯟꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯟꯅ, ꯆꯠꯂꯁꯤ. ꯑꯍꯦꯟꯕꯒ ꯔꯟꯕꯤꯔꯒꯗꯣ ꯅꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯌꯥ ꯍꯤꯒꯠꯂꯤ. ꯅꯦꯟꯁꯤꯗꯤ ꯎꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯑꯕꯦꯔꯗꯨꯁꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯦ. ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯡꯃꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯟꯖꯨ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯔꯛꯏ. ꯁꯤꯅꯝ ꯅꯝꯕꯤ, ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯅꯍꯥ? ꯅꯁꯝꯗꯣ ꯐꯣꯏꯒꯦ ꯂꯥꯎꯁꯤꯗ. ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯑꯕꯦꯔꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯨ, ꯑꯁ ꯑꯕꯦꯔ ꯃꯆꯨꯁꯤꯒ ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯒ. ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯦ. ꯑꯟꯖꯨꯒ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠꯀꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ, ꯑꯍꯥ. ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯃꯃꯤꯠꯀꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ. ꯉꯛꯀꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯅꯣ? ꯗꯥꯝꯆꯥꯒ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯐꯥꯎ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯟꯖꯨꯒ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯗꯣ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ? ꯅꯔꯣꯜ ꯆꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ. ꯑꯟꯖꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯩꯀꯩ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯕ. ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯅꯔꯣꯜ ꯆꯨꯕ. ꯂꯥꯏꯖ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯑꯁ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯨꯗꯣꯛꯇꯣ ꯌꯥꯝ ꯆꯛꯆꯩꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯈꯨꯏꯁꯥꯎꯅꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯆꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ. ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯕꯦꯔꯇꯪꯒ ꯇꯩꯔꯛꯏꯔꯕ ꯅꯣꯏ ꯗꯥꯝꯆꯥꯅ? ꯀꯤꯒꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯣ? ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯃꯤꯠꯀꯗꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯒꯗꯨ ꯀꯥꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕꯣ? ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯣ ꯋꯥꯖꯤꯟ ꯈꯨꯝꯂꯒ ꯊꯤꯛ ꯅꯣꯛꯏ. ꯑꯁ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ, ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯈꯠꯄꯅꯦ. ꯊꯃꯣꯏ ꯐꯥꯎ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯤ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯖꯨꯠ ꯆꯥꯗꯦꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ. ꯑꯟꯖꯨꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯀꯥꯔꯟꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯟꯖꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ, ꯑꯟꯖꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯟꯖꯨꯅ, ꯂꯥꯏꯖ, ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ? ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏꯕ ꯏꯍꯨꯜꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯀꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯦ. ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯑꯟꯖꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯒ ꯈꯥꯏꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯦꯝꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯀꯥꯏꯅꯒ. ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯦ ꯐꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯀꯣ. ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯦ. ꯅꯨꯄꯥ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯈꯠꯂꯛꯏꯌꯦ. ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯟꯅꯔꯣꯀꯣ. ꯗꯥꯝꯆꯥꯗꯗꯤ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯅꯨꯀꯣ. ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯟꯖꯨꯒ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯗꯨ ꯅꯣꯛꯏ. ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯦꯟꯁꯤꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤ. ꯔꯤꯇꯨꯅ, ꯊꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯤ? ꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯂꯩꯕꯅꯅꯣ? ꯁꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯦ. ꯏꯃꯥ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯔꯤꯇꯨ ꯉꯛꯅ, ꯑꯍꯥ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ? ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯊꯣꯏ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯡꯂꯕꯣ? ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯡꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ, ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯅꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ. ꯍꯣꯏꯗ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ. ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒꯦ. ꯂꯦꯝꯕꯤꯅꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯦꯟꯁꯤꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯆꯩ. ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯣꯏꯊꯔꯤ. ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯍꯧꯅꯗꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯤ. ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤ. ꯔꯟꯕꯤꯔꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯀ꯭ꯂꯣꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ. ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯟꯅꯕꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯩ.
Nupa ahomdudi khara khara painari. Ahenbadi paijadi. Ahomdugi matau yengduna lay. Khara painarabanina thamoida layba wapumnama loina haiduknarai. Ranbir na hana hekta haurai. Nungaire. Asuk nungaibasibo layramkigadro. Pansiba khanghaudana khangnoknok lai. Laishemba ngakna. Kaino nang noidana. Bye, ay ngauri. Nang ngauri haibasay ngasida kang bro. Ay ko'y rehe kang ba? Ranbir na hairakpani. Laishemba na amo. Ngawbagi praman piyo. Mibu pangaw ba yabrane? Ahenbadi ahomdugi matawdo yenglaga nokli. Punsiba piri. Bye, ahingi punsise yam wana hinglibani. Noina kangdabagini. Isa itanta waham kaya hangjaribani. Paukum pangdana ahing kuding kabliba punsini. Mayamdo punsiba dangak na yengdana lay. Punsiba so makatarai. Adobo nga sidi mahagating naruwadagi aibo mikop kuding isa kangda nokhanbiribay. Aibo nungayba sangsaramada mahana layhanbiri. Narrator mo. Asida thoknaba sinkiba plani nadrana henba. Mani daranbir nisa panba huraihe. Laishemba na amo. Ay gyan off oire noi warise. Ngaktang na ngaire hay on thaurakadaba tumina layo. Yengbuda kalune. Ranbir na laishemba da onsen na hairakpani. Punsiba mapiga taraga thamoida phawriba phumduna lairamba wapumba mapan thokna phungdorai. Bye. Ay laijabo yam nungsirure. Kayarak nungsidanaba hotnabani. Adobo aigi thamoisina yadre. Aigi nungsibase mafamda phungdokpasu ngamdre. Ay yam ware vai. Sabhas adunidana makha tasi wali. Ranbir na punsibagi waduda makha tarakna bahaituna haitilakbani. Lila nungay pahura nungay dawre. Laishemba na kanano bahai punsiba nangna laija haisibo. Aine hayeng magchalaga paruge. Hera kaishu laitabi nupi macha amana aigi marupki thamoibu mathak maka olhallaba. Misum haibi nupido masak taubai. Ranbir do nokfet ka tauraga. Yarise khara baisilaga de afawa sarakana. Nangumba thut lawa mi manane panaba ngamgadaba laijadate. Prithivi se makokta haplaga puge khalliba mini adui ngangdo. Punsibadi tabiba nate magi thokpa pangang nanglai. Jamjarabi magi punsi. Ado wana hinglibe punsi dugo. Awabagi paithong amatta uhandana momon minok amaga adumak loinaraga leiba ngambi. Magi thamoido ai tasingnane kalakpa fawe bai. Ado kaidok zaina bai. Ai magine. Ngawjaba icham chamjabi matawduda mangonda haiba ngamdre bai. Ba adugi wahaidunine ngasaidagi tagena ngairise. Ahenmana khubaka khuraga hairakpani. Ranbir na amok aduda khangena tanabani de ngasiga chaklanse paisa mangdre henba. Ranbir ki wadu tabada punsibadi ngakna aniduda yingnaduna lay. Laishemba na amok marupkidamag ay lairisidi. Nangna haiba ngamdabado ainane ayeng soidana laijada hairugani. Ranbir do nakfet tawba maithongduga loinana. Haini nang laidana nahomda thajinbirakpa soidrabani. Punsibaso nisa phajana pala malai yam thauna pharai.
ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯥꯏꯒꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅꯩꯅꯦꯍꯦ ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯂꯛꯅꯔꯛꯏ ꯉꯝꯕꯨ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯗꯥꯆꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯐꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯉꯝꯅꯤꯗ ꯑꯦꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯚꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯚꯥꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯉꯛꯀꯗ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯉꯝꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯗꯧꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯒꯦꯇ ꯉꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯁꯨꯡꯕꯌꯨꯅꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯤꯁꯥ ꯐꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯌꯥꯕꯨ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯚꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯣ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤꯗ ꯚꯥꯏ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯈꯝꯍꯟꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯖꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯁꯦ ꯚꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯂꯒ ꯌꯥꯝꯃꯣꯟꯗꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯏꯁꯩꯒ ꯉꯪꯕ ꯇꯥꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯥꯂꯛꯇꯨꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯚꯥꯏ ꯔꯟꯕꯤꯔꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯎꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯣ ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯕꯣ ꯍꯣꯏꯃꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯚꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤꯀꯣ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯗꯥꯆꯧꯕꯅ ꯋꯥꯁꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯔꯥ ꯗꯥꯆꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯔꯟꯕꯤꯔꯗꯣ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯄꯦꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ ꯃꯨꯊꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯔꯤꯕꯧ ꯅꯪ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯗꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯂꯨꯈꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯅꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯔꯥꯏ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯎ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯈꯣ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯊꯝꯃꯣꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯣ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯤꯅ ꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯤꯠꯀꯁꯦ ꯅꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯀꯪꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠꯁꯦ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯗꯅꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗꯅꯦ ꯂꯛꯅ ꯐꯥꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯣꯟ ꯀꯟꯅꯞꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯝꯃꯣ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯊꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯣ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒ ꯂꯥꯏꯖꯦ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯟꯖꯨꯒ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯀꯥꯈꯤꯕꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯔꯕꯜ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟ
Nungthoi mamang tu fat ing khalak laga. Ahaw, Laija, marble sana sila o. Laija, Nungthoi gi manai ta jang selak laga. Marble sana balai ri, nanga siki iru jarba Nungthoi. Lusadrida. Maline na maido, uful ngak ta tayeba. Ado Nungthoi ngarang nong chu ki bagi turel sing jawi iru pusira. Ahoy, yaye Laija, adadi nang hana jalamo. Ai lo na ne lagi. Akhoi ima taradi irup ki yar oyeba. Nungthoi do khonjen ga do pik na hairak bani. Laija so khonjel do pik na khomla e. Ahoy, adadi ai jalamage ko. Nang khara thuna la ko ithan ta lupado nangai ti tawbane ba. Asi hairam laga Laija do Nungthoi gi mama ta khini mata gom makhong ga do chokal kalaga yam tap na jatkri. Laija mayumda changlaga lei mana amana yom liba sapondo makhutta pairi. Ngakdudana phadi do mayat sele. Aduga lingjumdudana hongdoka da pafanik do yansilaga majindo hui khongduna thorai. Aduga waiting setuda Nungthoi bu ngai duna lei. Ngai hak leibaga Nungthoi so jelai. Sorga do thabet ka holaga. Laija, ado yam koina di lokum siko. Ai tuition satui ba. Hoi he, jasilao thieng khrani ba. Ngai hak leradi noigi ma chiklaw bido nang ko bo mala ani. Asumna Laija ga Nungthoi ga do lakna tana turen du da yam nungai ni irupi. Punsi bo hisu yorai. Punsi badi mamana ba makai mamang da so haidok lugum so do. Laija uraga haiba ngamloi tra haina so masado pakhat pada loirabani. Adu bulai sembaga ahen baga gi mamangdadi pakhata basai. Thong sapham da lakli bado thong nom da jangdabi waiting set adom da thawgalaga gari do khami. Nupa ahom do mari kumtharaga waiting set do da phamduna Laija sono do thorak bangairi. Leksemba akoi bado da yenglaga. Bai, aide yum da bu haningdreda. Mapam sei yamna nungai bani akoi Manipur se. Nungai man bai mayang amata haluya drini bai. Hauzik ILP na inabagi matam na diye. Nupi do mayum da laibra yung biro ba na faroy draw. Punsi ba do masada mihun chong ba da luidi. Laysim ba na. Yung kang robay ay higta jang laga kokthuk laki ne. Tawi ko mama na bagi 4 daga yam nepi ko. Khara tawar kanihan ba. Midi achan marob layjabani na ha. Laysemba punsi bada onsilaga. Bai, yum khangbra haibani. Sumai sum leiraga matamang na bani. Punsi ba tapna khumlai. Khangi bai. Asi na kanda leiriba yam sidani. Laysemba wa mata hairam dabi punsi bana hairiba yumduda prap jangki. Laysemba na jetki bado yenglaga punsi ba majinda somthang na. Bai. Nang sayam jam. Ahin baga nang kasi ahingi chilena wasing bo hiramladi yam nungai ni ko. Akhoi ahom pulap ka yum tu dalai minaradi yam nungai dong ni. Tanja da Laysemba do wakal nungai dana thorai. Ahin ba Laysemba gi matau do uraga. Kaidaurage damba. Punsi ba so Laysemba gi sakpham da haifet pa khalai. Laysemba ki pau kombo langtak nana ngai dana lei. Bai, yum do mi yum ta lei boram di. Soidre, tharoi khun ba soidana ne jalamane ai khangi. Sakpham amada leiramba Laysemba do ahian bana tharoi khun ba palak padu da mai thong do nokfe tawrai. Ahian bada onsilaga taha na. Ahian ba tharoi khun pham do nang mafam khangbro. Adu do ina jalusi. As Damba, nang na marol ko. Punsi ba yam nungai tana. Jala sira Laysemba. Ngai ko da, ngai kasi imong wata silay. Ngarangi thongna dubo kanada sinakrage. Asom da Laija di sangsar amadani leirido. Nungthoi na kara se hai adubo Laija di maya do higalaga nungai ba maong da irupi. Nungthoi gi waga do tabi banati. Laija kara se hai bani ai tuition chatui ni hai ba. Ngai khoe mi nungai ri kan sida. Nungai ri ngai da
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯆꯩꯅ ꯀꯟꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯏꯁ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯐꯠꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦꯍꯦ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡꯅꯦ ꯅꯇꯨꯒ ꯊꯤꯔꯒ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯀꯞꯇ ꯄꯤꯖꯔꯨꯅꯨꯍꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯆꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯄꯤꯖꯔꯣꯏꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯦ ꯒꯨꯗ ꯕꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪ ꯆꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯔꯨꯞꯄꯤꯁꯦ ꯀꯨꯏꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦꯀꯣ ꯀꯨꯏꯒꯦꯒ ꯀꯨꯏꯁꯅꯨꯍꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯟꯖꯨꯒ ꯂꯤꯡꯖꯒ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒꯅꯦ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯗꯤ ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯨꯛꯐꯥꯎ ꯏꯔꯨꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯅꯅꯦ ꯂꯦꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯆꯥꯛꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕꯣ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯌꯨꯡꯅ ꯃꯟ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯄꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯦ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯍꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯑꯍꯟꯒ ꯁꯥꯗꯅ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯟꯅꯤꯅ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯌꯨꯡꯅ ꯃꯟ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯆꯣꯡꯊꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯩꯅ ꯀꯜꯂꯛꯏ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯍꯣꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟꯁꯨ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯌꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯅꯦꯕ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯣꯏꯀꯣ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯦꯞꯄ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯇꯥꯅꯕꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨꯅꯦ ꯍꯩꯅꯧ ꯀꯥꯔꯨꯁꯤꯅꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯗꯥꯡꯗ ꯐꯠ ꯐꯠꯀ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯇꯤꯁ ꯂꯣꯏꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯔꯨꯞꯄꯤꯅꯔꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯅꯂꯥꯗꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄ꯭ꯂꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯨꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯠꯇꯕꯗꯧꯅ ꯑꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗꯅꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗꯅꯦ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯒꯦ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯏꯔꯨꯞꯄꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗꯨꯗ ꯏꯔꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟꯅ ꯄꯨꯡꯆꯣꯛ ꯆꯣꯜꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯅꯣꯏ ꯆꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯎꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯔꯦꯜ ꯇꯥꯐꯝꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯏꯔꯨꯞ ꯍꯧꯕꯅꯦ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯆꯦꯟ ꯈꯨꯝꯂꯝꯕꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯈꯪꯅꯤꯕ ꯃꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒ ꯍꯦꯟꯕꯒꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯚꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦꯀꯣ